etmeyelim. Hocamdan virüslere karşı korunmada faydalı bir gargara tarifi alacağız. Hocam ne yapacaksınız bugün bizim için? Evet, şimdi önce sandalyeden güzel bir şekilde iniyoruz. Şimdi özellikle tabii İtalyan çalışması, bak bizim ülkemiz defne ülkesi ama ilginçtir, İtalyanlar güzel çalışmalar yapıyorlar. Defne uçucu yaprağı, okaliptus uçucu yaprağı, kekik uçucu yağı uçucu yağlarından bir karışım yapacağız. İtalyan çalışmalarında bu tür ağaçların uçucu yağının havada, ormanda dolaşırken bile aromaterapetik etkisiyle Covid enfeksiyonuna bağlı ölüm riskini azalttığını gösteren güzel bir çalışma çıktı. Evet. Lütfen okusunlar. Tamam. Doğa bize en güzel hediyedir. Şimdi baktığımızda gargara yapıyoruz. Aynen, gargara kesinlikle uçucu yani yağları gargara yapıyoruz. Defne uçucu yağı 2 damla, ki defne önemli. Şöyle 1 2 hops. Tamam. Defne uçucu yağı. Aynen. 2 damla koyduk. Okaliptus ikinci uçucu yağını 1 damla koyduk. Mesela her gün mü yapacağız yoksa boğazımızda bir gıcıklanma hissettiğimizde sabah akşam yapacağız. Doğru? Sabah akşam. Özellikle eve girdiğimizde bakın, defne 2 damla uçucu yağı, okaliptus 1 damla, bir de kekik uçucu yağı. Bunların hepsi ülkemizde var. Evet. Çok rahatlıkla da ulaşabileceğimiz. İşin menbaı ülkemiz, bunu unutmayalım. 1 damla da kekik koyduk. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Bu ılık suya koyduk. Karıştırıyoruz bunu. En az 30 dakika gargara yapıp tüküreceğiz. Bir dakika, ne kadar yapacağız 30 dedik? saniye pardon, Ne 30 saniye. Yok özür diliyoruz. Olur böyle sürçülisan. 30 saniye, aynen 30 saniye gargara yapıp tüküreceğiz. Tamam. Bu özellikle boğazda koronavirüs enfeksiyonu neden olan virüsün %90 ihtimalle %80'in üzerinde oranda öldürülmesini ve yok edilmesini sağlıyor. Bunlar evde yapacağımız hiçbir zararı olmayan, değil mi? Doğal bir gargara bildiğiniz aslında. Bir alerjiniz yoksa bunun hiçbir zararı yok ve rahatlıkla yapılabilir. Yutmayacaksınız sadece. Uçucu yağları alerjisi olanları bir kenara eğer ayırırsak, onun haricinde çocuklar, yaşlılar, herkes yapabilir mi bu gargarayı? Sonuçta yutma söz konusu değil. Çocuklarda hani gargara yapma yeteneği biraz zaten daha az olabilir. Kaçar. Evet, 12 yaş üzerinde daha emniyetli kullanabiliriz. Yaşlılar da emniyetli bir şekilde yapabilirler. Evet. Bunlar bizim evde yapabileceğimiz basit önlemler. Kimyasal olmaması nedeniyle de ve bir şişe uçucu yağ aldığınız zaman size 1-2 ay yeter, 2-3 ay yeter. Uzun süre yeter. Daha damla damla yapacağız. Yine virüs enfeksiyonlarına karşı korunmada yardımcı bir çay tarifi var bugün hocamızın. O tarifi de dilerseniz yapalım. Şimdi, evimizde gerçekten çok rahatlıkla hazırlayabileceğimiz ve şu anda sayacağım malzemelerin hepsi çok eminim ki evinizde var. O yüzden kalkın kendinize güzel bir çay hazırlayın diyorum. Buyurun hocam. Bitkisel çaylar şifalıdır. Bunu unutmasınlar. Kalorisi yoktur. Herkes bitkisel çay tüketmeye gayret etsin. Yeter ki sağlıklı, ambalajlı bir şekilde etiketlenmiş olsun. Evet. Şimdi biz tabii yaprakları bazen eleştiri geliyor. Hocam bu kalın yaprakları kaynatmadan olmaz vesaire. Şimdi bunları biz tabii ki ufalanmış bir vaziyette almamız lazım ki aktarlardan, ambalajda. Biz de ufalayabiliriz. Bir aparat alalım. Ufaladığımız zaman kaynatmaya gerek yok. Kaynatma ekstra işlem getiriyor. 1 tatlı kaşığı defne yaprağı. Bakın defne her yerde karşımıza çıkıyor. Evet, 1 tatlı kaşığı alabilir miyiz efendim? Tatlı kaşığı Merve, hemen Ayşe ablacığım ya da getirebilirseniz, koymamışız. Veya şöyle yapalım. Ben 1 tatlı kaşığı görsel olarak koyuyorum. Defne yaprağı 1 tatlı kaşığı koyduk. Ufalanmış olacak. Teşekkürler Merve. 1 çay kaşığı zeytin yaprağını koyacağız. Zeytin yaprağını koyduk. 1 çay kaşığı, 1 tatlı kaşığı defne yaprağını koyuyoruz. Sonra 1 çay kaşığı da zencefil, yarım çay kaşığı da zencefil tozu koyuyoruz. Zencefil tozu koyduk. Bakın 1 çay kaşığı zeytin yaprağı, ufalanmış bir şeyimde. 1 tatlı kaşığı defne yaprağı, yarım çay kaşığı, 1 çay kaşığı da olabilir, ufalanmış zencefil kökü tozu. Evet. Şimdi bunları koyduk ve 10 dakika kadar, 10-15 dakika, 10 dakikada yetiyor. Ufalanmış olarak yaptığımız zaman kaynamış suda 10 dakika demlememiz bizim için yeterli. İçerisine 1 çay kaşığı da yaklaşık olarak rendelenmiş taze limonumuzu koyuyoruz. Bunların hepsi antiviral etkili. Bunu ağzı kapalı 10 dakika bekletiyoruz. Sonrasında tüketebiliyoruz gün içerisinde. 10 dakika sonra tüketiyoruz. Çok güzel. Boğaz enfeksiyonlarında yatıştırıcı olan doğal balımız da hepimizin evinde var. Bunu da 1 çay kaşığı, 1 tatlı kaşığı arasında koyduğumuz zaman şifalı bir çay haline gelmiş oluyor. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.